Pues su puta madre, acabamos de pillar un arañote de aquí. Estaba diciendo algo, está picando. Hija de puta. De aquí, un arañote buenísimo. A ver. ¡Guau! ¡Qué peligro! Bueno, vamos a grabar cómo nos pica. Primero, coge esto. Ya lo tenemos ahí, controlado. O medio controlado. ¿Vale? Ahora, lo siguiente es coger esto. Vamos para adelante. Ponemos esto aquí. Un poquito más de hilo, ya que está controlado. Hostia. Intentamos coger... ¡Ay, qué amargamiento! Se está liando con todo, hija de puta. Lo que voy a intentar es... Ya que está tan liado. ¿Qué te digo? Yo la voy a matar. Lo siento. Aplastamos la cabeza. Como podamos. Le partimos el cuello. ¿Está muerta? Muerta instantánea. Aún muerta. Aún muerta me da miedo, ¿sabes?